Muere Kobe Bryant. El exjugador de baloncesto estadounidense ha fallecido como consecuencia de un accidente de helicóptero. Los hechos han tenido lugar en Calabasas, una localidad del condado de Los Ángeles, cuando el aparato se ha precipitado contra el suelo. En el siniestro habrían fallecido además otras 4 personas. Bryant, uno de los mitos de la NBA, se retiró del baloncesto profesional hace 4 años, tras 2 décadas jugando con los Lakers de Los Ángeles.